Ай-хай тустантӑшсем, ентешсемпе йӑхташсем. Куҫӑрсенче вылять шевле вылять, сӑнӑрсенче хӗвел тӗрӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнере ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑлармурлӑ хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ асаннене кукамая, мӑн асаннене, аппана тӑхлачӑна, Патӑрьел районӗнчи Красноармейски ялӗнче пурӑнакан Людмила Михайловна Леонтьевӑна 71 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Людмила Михайловна 1946 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче Душковсен пысӑк ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1965 ҫулта Патӑрьел районне кӗрекен Красноармейски ялӗн каччипе Аркадий Викторович Леонтьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт лартнӑ. Халӗ вӗсем аллӑ-ултӑ ҫул пӗрле, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ҫемьешӗн упраса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса ура ҫине тӑратрӗҫ, мӑшӑрлантарчӗҫ. Халӗ вӗсен ултӑ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра вӑй хунӑ. Нимӗнле ӗҫрен те ӳркенсе тӑман, яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн сахал мар грамотӑсемпе парнесем парса чыс тунӑ, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Халӗ хисеплӗ канура. Мӑшӑрӗпе, Леня ывӑлӗпе, кинӗпе хӑтлӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Ахаль лармаҫҫӗ ватӑсем. Килти хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал пӑхаҫҫӗ, ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшаҫҫӗ. Анне, эсӗ пирӗн ырӑ та тарават, ӗҫчен те тирпейлӗ, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлетӗн. Ырӑ тӗслӗх эсӗ пирӗншӗн, юрататпӑр сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, тулли телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫирӗп пултӑр ялан сывлӑху, Чечеклентӗр пӗрмай пурнӑҫу, килсех тӑччӑр телей, ӑнӑҫу, ан ҫухалтӑр нихҫан савӑнӑҫу. Ҫак телейлӗ самант пулса курса Витя ывӑлне, Лена кинне, Виктор мӑнукне, Валентина Михайловна йӑмӑкне, Лида Андреевна тӑхлачӑшне ҫуралнӑ кунӗсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсене те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, мӑнукӗсен мӑшӑрӗсем, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе, хӑтӑ-тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани ҫынна ҫын туни пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани ҫынна ҫын туни пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах тавалтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах тавалтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Калӑр-ха, юлташсем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чири, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Эпир хамӑрӑн аттепе аннене кукаҫипе кукамая, ват кукаҫипе ват кукамая ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Вӗсем Муркаш районӗнчи Юрпас ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Атте Павел Яковлевич Яковлев, анне Раиса Васильевна Яковлева. Вӗсем пӗрлешни ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑп та лӑп 50 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн атте 1967 ҫултанпа шоферта ӗҫленӗ. Малтан колхозра, кайран Муркашри ял хуҫалӑх техники предприятире шофер пулса ӗҫленӗ. Лайӑх тӑрӑшнӑшӑн нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ, орден парса хавхалантарнӑ. Ултӑ ҫултах купӑспа туслашнӑ. Халӗ те пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах пире пурне те хаваслӑ кӗвӗпе кӑмӑла ҫӗклет. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та унтах тепӗр 5 ҫул ӗҫленӗ. Халӗ те алран руль ямасть. Анне вара йывӑр пурнӑҫа пула пӗчӗкрен фермӑра тӑрӑшнӑ. Пӗрлешнӗ хыҫҫӑн та фермӑрах ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тепӗр 10 ҫул фермӑра аслӑ хуралҫӑ пулса вӑй хунӑ. Халӗ те вӗсем ал усса лармаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Аттепе анне 4 хӗр ҫуратнӑ. Шел пулин те пӗр тӗпренчӗкӗ ача чухнех пирӗнтен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Пире виҫӗ хӗрне ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшрӗҫ. Халӗ ачасем пурте мӑшӑрлӑ. Паянхи кун аттен те ҫуралнӑ кунӗ. Тата ҫак кунсенчех Елена аслӑ хӗрӗн те ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӑталӑх хӗрӗ Светлана та чаплӑ кунне паллӑ турӗ. Атте паян 73 ҫула ҫитрӗ. Анне вара кӑҫал 70 тултарчӗ. Пирӗн аттепе аннене ялта та хисеплеҫҫӗ. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, такӑр пурнӑҫ ҫулӗ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшӑ салампа виҫӗ хӗрӗ, 2 кӗрӗвӗ, 5 мӑнукӗ, мӑнукӗсен 3 кӗрӗвӗ тата кӗҫӗн мӑнукӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе, саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Эпир хамӑрӑн савӑн та хисеплӗ чунӑмӑра, аннене, асанне, кукамая 1931 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Ҫӗрпӳ хулинче ҫут тӗнчене килнӗ Валентина Григорьевна Кузьминана, хӗр чухнехи хушамачӗ Лукинана сумлӑ 90 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑрҫӑ ачи, тыл ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ырми-канми вӑй хунӑ. Ҫӗрпӳри профтехшкулта ҫӗвӗҫӗ профессине алла илсен Валентина Григорьевна Евгений Иванович Кузьминпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 1959 ҫулта мӑшӑр Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк салине пурӑнма куҫнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле ятарлӑ шкул-интернатра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ачасене тарӑн пӗлӳ, тивӗҫлӗ воспитани пама тӑрӑшнӑ. Хӑйсен виҫӗ ачине, хӗрӗпе икӗ ывӑлне яланах пулӑшса пыма пултарнӑ. Шел пулин те, Евгений Ивановичӑн кӗҫӗн мӑнукӗсемпе киленме май пулаймарӗ. Вӑл 2004 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Валентина Григорьевнӑна хисеплӗ юбилейпа чӗререн саламлатпӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлупа хӑвӑн патна туртнӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Эпир сана нумай ҫул таса сывлӑхпа пурӑнма сунатпӑр. Йышӑнса илсен пиртен чун-чӗре саламне. Ҫӗр ҫулхи ҫуралнӑ куна та ҫӗр ҫинче кӗтсе илме сунатпӑр. Малашне те пире хаваслӑ йӑл-кулупа, туп-тулли сӗтелпе кӗтсе илсем. Эсӗ пирӗншӗн пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Тав тӑватпӑр сана. Пурнӑҫ урапи тӗрлӗрен кусать. Анчах та эсӗ шавмалла ут, аннеҫӗм. Эпир сана пурте юрататпӑр. Пирӗн анне ҫамрӑксемпе, ача-пӑчасемпе, ват ҫынсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Унпа нихӑҫан та кичем мар. Кӳршӗ-аршӑсемпе, тӑвансемпе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнать. Килен хӑнана тараватлӑ кӗтсе илет, ӑшшӑн ӑсатса ярать. Пурнӑҫра савӑнӑҫпа хурлӑх, телейпе инкек яланах пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерсе хамӑр хыҫҫӑн ырӑ ят хӑвармалла пултӑр, тесе вӗрентет пире анне. Пире хӑйӗн пекех ырӑ кӑмӑл пулма вӗрентнӗшӗн, ӗҫчен пулма хал панӑшӑн, тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн, патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнтернӗшӗн, пирӗнпе яланах ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн тайма пуҫ сана, аннемӗр. Аннеҫӗм, йӑл кулан хӗвелӗм, пилерӗн эс пире ыр кун ҫул, санпа чухне эпир телейлӗ, эсӗ пуртан пирӗн савӑк чун. Сан магазинсем Кузьминсен, Максимовсен, Тарасовсен, Лопатинсен ҫемйисем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Каясчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑшӑ салам. Ӑна илтсенех чунри кашни хӗле хускалма тытӑнать. Салам сӑмахӗнчи кашни сасӑ хӑйне евӗрлӗ ҫемӗ тейӗн. Эпир те паянхи телейлӗ кун юратнӑ ҫыннӑмӑра, Ольга Прокопьевна Грузовӑна, хӗвел пилленӗ, ашшӗ-амӑш парнеленӗ ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Элмет районӗнчи Яриспел ялӗнче пурӑнать. Пирӗн ҫумра Ольга Прокопьевна пуртан эпир Турра тав тӑватпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Мӗнпур чунтан-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн хӗвелӗм, эсӗ пуртан ҫут тӗнче илемлӗ. Эсӗ ҫывӑх юлташ, пур ыйтура та тӗрӗс утӑм тупма пулӑшакан ҫын. Эсӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑр, тӗнчере чи лайӑх аннемӗр. Санӑн ӑшӑ кӑмӑлу чуна савӑнтарать, санӑн ҫепӗҫ сассу чӗрене лӑпкать, ҫуралнӑ куну та хавхалантарать. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Кунран-кун Ольга Прокопьевна ҫемйишӗн, ачисемшӗн тӑрӑшать. Чӗвӗлти чӗкеҫ евӗрех вӑл, ларса канма пӗлмест, ҫывӑх ҫыннисемшӗн тӑрӑшать. Тайма пуҫ сана, аннеҫӗм, эсӗ пуртан тайма пуҫ. Эсӗ пире пурнӑҫ парнеленӗ, пирӗншӗн хыпса чӗре ҫунтарнӑ. Аннеҫӗм, нумай кулянтарнӑ та пуль эпир сана. Ҫакӑншӑн каҫару ыйтатпӑр. Темшӗн эсӗ вӗрентсе каланисене вӑхӑтра хӑлхана чикместпӗр, кайран ӳкӗнетпӗр. Чӑтӑмлӑхушӑн, пиртен ҫын тунӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пурнӑҫ урапи мала та пӗр тикӗссӗн шутӑр, телей курки тӑкӑнсах тӑтӑр. Санӑн ҫулусем вӑрӑм ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Пурнӑҫу мала та ырӑ кунсемпе тата савӑнӑҫпа ҫеҫ тулса пытӑр. Турӑ усал тӗселтен сыхлатӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур ырри санпа юнашар пултӑр. Пирӗн вара куҫ тулли телейки ҫеҫ кӗресчӗ. Аннеҫӗм, ылтӑнӑм пирӗн, ҫуралнӑ кунпа сана. Эпир сана юрататпӑр. Ыталаса ӑшшӑн саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, аппӑшӗсемпе пиччӗшӗ, икӗ ывӑлӗ, виҫӗ мӑнукӗ. Килсе кур тӑванӑм, тӑвану патне, Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Вӑхӑтсем сахал пуль, ӗҫӳсем нумай. Кунсерен шутлатӑп сан ҫинчен пӗрмай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ, ҫулӗсем шӑваҫ, юхакан кунсем-ҫке канӑҫа памаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе пур тӑванӑм, тӑвану патне, кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, куртӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе курччӗне те ан мансан ҫулне. Ҫитсе куртӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе куртӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе куртӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Кил-йышра пӗрле пулсан ҫеҫ ӑш-чик лӑпкӑ пулать тесе каланӑ ватӑсем. Чӑнах, кил-йышра тату пурӑнни нимӗн те ҫитмест. Чуна хумхантарса, ӑшшӑн йӑл кулса, чӗререн хӗпӗртесе эпир паянхи савӑк кун Муркаш районӗнчи Атикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Георгиевна Ермолаевӑна телейлӗ кунпа ҫут тӗнчене килнӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Татьяна Георгиевна мӑшӑрӗшӗн юратнӑ арӑм, ачисемшӗн чи лайӑх анне. Пенте тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн пилӗкмӗш ҫулта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтернӗ. Ют чӗлхесен факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Мӑн Хураҫкари пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкула ӗҫлеме таврӑннӑ. Пенте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрӑн пӗрремӗш ҫулта вӑл шкул директорӗ пулса тӑрать. 30 ҫул тӑрӑшать вӑл ҫак яваплӑ ӗҫре, чунне парса, вӑй-халне шеллемесӗр вӑй хурать. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӑна 2000 ҫулта Чӑваш Республикин вӗренӳ ӗҫӗн отличникӗ ятпа чыслаҫҫӗ. 2018 ҫулта Хисеп хучӗпе наградӑлаҫҫӗ. Турӑ пӳрнӗ ҫынпала Виталий Ивановичпа 1995 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере хӗрпе ывӑл кун ҫути курнӑ. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ Ермолаевсем. Халӗ ачисем ҫунат сарса тӗрлӗ ҫӗре вӗҫсе кайнӑ пулин те ашшӗ-амӑшӗ патне килсех ҫӳреҫҫӗ. Виктория хӗрӗ Одинцово хулинче шкулта ӗҫлет, Владимир ывӑлӗ аслӑ пӗлӳ илет. Аннене пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе йӑпанса савӑнса пурӑнма Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫ кӗнекинчи пулӑмсем ылтӑн тӗспе эрешленсе шӑрҫаланччӑр. Пурте пӗрле ӑшшӑн саламласа юрӑ саламӗ ҫитерме васкатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, тӑхлач хӑтасем пур тӑванӗ. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсе, хут купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, Ҫулсем ытала инеҫе, Чун-чӗресем пӗрле. Ҫулсем ытала инеҫе. Чунри ӑшӑ туйӑмсене шеллемесӗр эпир Вӑрнар районӗнчи Ҫӑлкас ялне хӗрӳллӗ салампа ҫитесшӗн. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, хуняҫана, шӑллӑма, пиччене, асаттене, кукана Александр Владимирович Ильина сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн атте 1961 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ултӑ ачаллӑ йышлӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн 1979 ҫулта салтака кайнӑ. Икӗ ҫул ҫар тивӗҫне Германи ҫӗрӗ ҫинче Тӑван ҫӗршыв умӗнче тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Ҫартан таврӑнсан Шупашкар хулинче троллейбус водителӗнче ӗҫленӗ. 1988 ҫулта тӑван яла таврӑннӑ. Элӗк районӗн чипер хӗрӗпе Татьяна Николаевнӑпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ кӑларнӑ. Нумай ҫул тӑван колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ. Паянхи кун та аттепе анне ҫулсем иртнине пӑхмасӑр картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пире яланах ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ йӑл-кулӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Куҫ тулли телейпе вӗсене пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, эпир сана вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, ҫивӗч те пуян ӑс-хакӑл, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ пӗррешӗн Турра тав тӑватпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Тӑван килте купӑс сасси тата нумай ҫул шӑранасса шанатпӑр. Саламлаканӗсем савнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем Дмитрий тата Константин, кинӗ Ирина, хӗрӗ Ирина, мӑнукӗсем Тимур, Арина, Матвей, шӑллӗпе йӑмӑкӗсем, хӑти тӑхлачи, мӗнпур тӑванӗ. Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Ачалӑхран тухма пире Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Хӗрӳ-ҫке чун вӗри чӗре, Ҫулакамах-ши пӳле? Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ, Вӑл пит асамлӑ пулӗ. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Ун хыҫҫӑн кун-ҫул хыҫҫӑн ҫул Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр. Хӑш чух шерпет, хӑш чух куҫҫуль Парать пире вӑл пӗлӗр. Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Час иртме хан тейӗр. Иртет пуль ҫав, иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Иртет пуль ҫав, иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. тапсан чӗре, Телей тени-ҫке пулӗ. Чӗнетӗре ялан пире Ҫула хуркайӑк ҫулӗ. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑ тӑванӑмӑра, мӑшӑра, шӑллӑма, кукана Елчӗк районӗнчи Лаҫтаева ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Юрий Николаевич Пешкумова 60 ҫул тутар ятпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламласшӑн. Вӗсем ҫемьере тӑваттӑн ҫитӗннӗ. Аппӑшӗсем шӑллӗне пӑрахмаҫҫӗ, пӗр-пӗрин патне хӑнана кайса ҫӳреҫҫӗ. Кирлӗ вӑхӑтра пулӑшма, ӑша вырнаҫакан сӑмахпа йӑпатма яланах хатӗр. Ҫакна эсӗ шансах тӑр теҫҫӗ вӗсем. Юрий Николаевич шкул вӑхӑтӗнчех колхозра тӑрӑшнӑ. Вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн салтак тумӗ тӑхӑнма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫапла вара Инҫет Хӗвел тухӑҫӗнчи Забайкальски тӑрӑхӗнчи Дауряй поселокӗнче хӗсметре тӑнӑ. Пограничник пулнӑ. Ҫартан таврӑнсассӑн Шупашкартах юлма шутланӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Светланӑпа икӗ ача, хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ Лия хӗрӗн Екатерина мӑнукне чун-чӗререн савӑнса пӑхаҫҫӗ. Ывӑлӗ Павлик Мускавра строительство енӗпе вӑй хурать. Сӑмах май, пирӗн кукка спортпа питӗ туслӑ пулнӑ. Пӗрре мар хоккей командинче выляса пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ вӗсем. Нумай ҫул Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи ҫуртсене ӑшӑ паракан организацире бригадир пулса ӗҫленӗ. Тӑрӑшулӑхне кура ӑна Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Эпир Юрий Николаевича ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр тесе калатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма пысӑк хавхалану пултӑр. Тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗ, Валя тата Галя аппӑшӗсен ҫемйисем, пиччӗшӗн ачисем, Пешкомовсем, Яковлевсем, Леонтьевсем, Канжелевсем, Сафроновсем. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен, Эп те пӗр пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен Ман пата килен асилӳсенчен, Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен, Ман пата килен асилӳсенчен, Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Ырӑ чунлӑ асаннене, кукамая, аннене юратнӑ мӑшӑра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнакан Альбина Михайловна Геронтьевӑна 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн шӑранса тухакан ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Альбина Михайловна 1961 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче ӗҫчен ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсенех вӑл Шупашкар хулине килсе повар профессине алла илсе апат-ҫимӗҫ комбинатӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1981 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Николай Серпионовичпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратупа килӗшӳре виҫӗ хӗрне кун ҫути пилесе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Анне ҫӗр яланах малти ретре пулнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски райпора нумай ҫул тӑрӑшса пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Вӑл ӗҫре кӑна мар, обществӑллӑ пурнӑҫра та хастар пулнӑ. Тӗрлӗ мероприятие хастар хутшӑннӑ. Ялти фольклорта юрланӑ. Ялан пултаруллӑ та хастар пулнӑшӑн ӑна сахал мар тав хучӗсемпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра эпир сан умра юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫра ӗҫе юратма, йӗркеллӗ чун пулма вӗрентнӗ. Санӑн чунна ыраттарнӑ самантсем те пулнӑ пулӗ, каҫар пире, аннемӗр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, сума сӑватпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, мана телей кӳнӗшӗн, пурнӑҫра вӑй-хал парса, ҫумра пулса пынӑшӑн чунтан-чӗререн юратнӑ ҫинчен пӗлтерсе тав тӑватӑп. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, санӑн пурнӑҫу малла та тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир вара санӑн пурнӑҫу илемлӗ те телейлӗ пултӑр тесе хамӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр. Мӑшӑрӗ Николай, виҫӗ хӗрӗ, виҫӗ кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана. Хисеплӗ редакци, эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннемӗре, хаклӑ мӑшӑрӑма, ҫепӗҫ кукамая асаннене, Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗпрел районӗнчи Матак ялӗнче пурӑнакан Людмила Павловна Муздуковӑна Матюкинӑна ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче 80 ҫул тутарни ятпа саламлатпӑр. Сума суса пархатарлӑ кун-ҫул сӑнатпӑр. Пурнӑҫӑн тумхахӗсене ҫӗнтерсе утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапсӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пирӗн анне Асанкасси ялӗнчех качча тухса мӑшӑрӗпе Иван Лазаревичпа пилӗк ача, тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ анне. Атте вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗ. Светлана хӗрӗ те 32 ҫултах йывӑр чире пула ҫӗре кӗчӗ. Ҫак пысӑк ҫухатусене мӗнле чӑтса ирттернӗ-ши юратнӑ аннеҫӗм? Апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ, ҫавӑнпа ӑс-тӑнӗ паян та ҫирӗп. Пурнӑҫри улшӑнусем аннене Матак ялне илсе ҫитернӗ. Халӗ вӗсем Лазарь Степанович Мадюкинпа 20 ҫул килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Кил картинче хӑйсене йӑпанмалӑх чӑх-чӗп тытаҫҫӗ, пахча тулли улма-ҫырла, тӗрлӗрен чечексем лартса ӳстереҫҫӗ. Анне пушӑ вӑхӑтра ҫӳреме юратать, чӑлха алсиш ҫыхать. Мӗн чул чӑваш кӗпи ҫӳремен-ши вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче? Халӗ те хӑйӗн чун киленӗҫне пӑрахмасть. Хӗрӗсене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене чӑваш кӗписем ҫӗлесе савӑнтарать. Вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Анне, аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татаймӑпӑр. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр. Пирӗн анне шӑпчӑк юрриллӗ, хӗвел пек ӑшпиллӗ, ылтӑн аллӑ, ырӑ чунлӑ ҫын. Пирӗн сӳнми юратупа яланхи тимлӗх пурӑнма хавхалану кӳччӗр. Нихӑҫан та ывӑннине, чир-чӗр мӗнне пӗлмелле ан пултӑр. Ҫепӗҫ юрӑсемпе пире нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма ҫӳлти Турӑ пулӑшса пытӑр. Халӗ пирӗн аннемӗр мӑшӑрӗпе, ачисемпе, 12 мӑнукӗпе тата 18 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса, йӑпанса пурӑнать. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Анне вӑл йывӑҫ евӗр, кашни ачи турат, ҫул иртнине пӗлмесӗр ҫуллен ҫеҫке ҫурать. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем кӗрӗвӗсемпе кинӗ, 12 мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе, 18 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачисем, кӳршӗ-арши, мӗнпур тӑванӗ. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, шуҫӑмччен эс куҫ хупман, чун канӑҫне эс курман, ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне. Ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 1941 ҫулта Элӗк районӗнчи Пӗчӗк Шӗвӗш ялӗнче илемлӗ хӗр пӗрчи ҫуралнӑ. Ӑна Людмила ят панӑ. Шӑпи Людмилӑн лӑпкӑ пулман. Вӑрҫӑ пуҫланӑ тапхӑр. Ашшӗпе пиччӗшӗ вӑрҫа тухса каяҫҫӗ. Людмила вара мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫсе ӳсет. Килте пулӑшать, кӗтӳ пӑхма ҫӳрет. Шкулта та тӑватӑ класс пӗтерсен вунтӑватӑ ҫулхи пике конюха вӗренсе тухса лаша кӗтӗвне пӑхать. Вунсакӑр ҫул тутарсан Муркаш районӗнчи Хурӑнкасси ялӗнче пурӑнакан пултаруллӑ та тарават купӑсҫӑна Геннадий Васильевич Васильева качча тухать. Вунҫичӗ ҫул чунтан пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тӑхӑр ача ҫуралать. Анчах та кунта та инкекӗ аякран иртсе каймасть. Мӑшӑрӗ сарӑмсӑр вилет. Кукамай вара пӗчченех сакӑр ачана ура ҫине тӑратать. Халӗ кукамай Людмила Яковлевна Васильева Муркаш районӗнчи Хурӑнкасси ялӗнче пурӑнать. Ачисемпе мӑнукӗсем час-часах килсе тӑраҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал Людмила Яковлевна 80 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Кукамайпа Людмила Яковлевнӑпа питӗ мухтанатпӑр, юрататпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, ачу-пӑчу хисеплетӗр, ял-йыш сума сутӑр. Саламлаканӗсем Ивановсен, Морозовсен, Овчинниковсен, Агафоновсен, Сидюшкинсен, Степановсен, Афанасьевсен, Майоровсен, Васильевсен, Караваевсен ҫемйисем тата мӗнпур тус-тӑванӗ. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм, инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмеллене тӑнла пушӑ, пур куҫҫульшӗн каҫарсам мана. Ыранне нумай пуран пыл телее, ан чирлес нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан куян. Юрататӑп, хисеплетӗп, эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, ир-анне, анне сана тав тӑватӑп чӗререн, анне сана ыр сунатӑп ӗмӗрен. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн, пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Тараватлӑ, пит сӑпайлӑ, савнӑ ҫыннӑм эс ялан. Тӑрӑшатӑн тек тумашкӑн кӑмӑла. Сан ӑш пилле, сан манӑн куҫ умӗнчех чунӑмра. Ӗненӳ, анне. Тунсӑхлатӑп эпӗ сансӑр, халь туясчӗ шуна. Хыттӑн-хыттӑн ыталасчӗ ман сана. Ҫук хаклийӗ, ҫывӑххийӗ, тӗнчепелле ҫаврӑнсан. Санран ырӑнем. Анне сана тав тӑватӑп чӗререн, анне сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен Ырӑ кун, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑрӑма, аттене, кукаҫуне, хисеплӗ тӑвана, хӑтана, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Купяши ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Атнар ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Фролович Огонькова 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл виҫҫӗмӗш ача. Хӗрлӗ Чутай салинче шкултан вӗренсе тухсан водитель пушарӗн профессине алла илнӗ. Унтан Германине ҫар хӗсметне тухса кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан Коминтерн хуҫалӑхра водитель-пушарник пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав хушӑрах ҫуллахи вӑхӑтра комбайнпа уй-хирте тырӑ вырнӑ. Паянхи кун та атте водительте вӑй хурать. Кӑтартуллӑ ӗҫсемшӗн нумай хисеп хутне тивӗҫ пулнӑ. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне, Ольга Ивановна. Вӗсем пӗрле тӑватӑ хӗр ҫуратса пурне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Халӗ эпир пурте ҫемьеллӗ. Мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте вашават уҫӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын. Ӑш пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши вӑл? Аттепе аннене пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗшӗн, ӑслӑ ҫын пулма пехилленӗшӗн, пире яланах тӑван киле савӑнса, юратса кӗтсе илнӗшӗн, куҫҫульнисемпе ӑсатса янӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн аттепе анне ӗмӗр тӑршшӗпех пысӑк хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Халӗ те вӗсен кил карти тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк. Пӗрре те пушӑ лармаҫҫӗ. Пахча-ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, кукаҫи, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапсӑракан вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр, пурнӑҫра телей сунатпӑр. Эпир эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, пуриншӗн те тав сӑмах калатпӑр. Чунтан чӗререн савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, йӑмӑкӗ ҫемйипе тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, тӑванӑмӑра, Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Васильевна Диомидовӑна, хӗр чухнехи хушамачӗпе Питьковӑна 55 ҫул тутарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Аннем, ытарайми хӗвелӗм, кун-ҫул пиллерӗн эс пире. Санпа чухне эпир телейлӗ, телейлӗ эс пуртан кӑна. 1983 ҫулта ялти шкула вӗренсе тухсан Надежда Васильевна пӗлӗмне анлатма Чӗмпӗр хулине ҫул тытнӑ. Шкул вӑхӑтӗнчех Киров ячӗллӗ колхозра ӗҫленӗ. Алла диплом илсен Шупашкарта телефонисткӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1984 ҫултан пуҫласа 2012 ҫулччен Ростелеком организацире тӑрӑшнӑ. Пуриншӗн те хисеплӗ ҫын, пархатарлӑ ӗҫшӗн нумай тавих сӑмахӗсене, хисеп паллисене тивӗҫ пулнӑ. Геннадий мӑшӑрӗпе икӗ ача, Наташӑпа Олеся хӗрӗсене ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Юратнӑ хӗрӗм, мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, аппа, кукамай, тӑванӑм. Чун-чӗре сан ӗмӗр савӑк, вӑштӑр ҫил пек харсӑр, тӳпе пек тӑрӑ, хӗвел пек ҫутӑ пултӑр. Малашне те пурнӑҫра мӑшӑрун, ачусен, мӑнукусен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кӑмӑл-туйӑмпа вашават, ырӑ чунта тарават пулма ырлӑх сунатпӑр. Чуну савӑк, чӗрӳ нихӑҫан та ыратупа, хурлӑх куҫҫулӗпе ан тултӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр сана. Хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа, тулли кӑмӑлпа пире хавхалантарса тӑр. Ҫак илемлӗ юрӑ парне пултӑр теҫҫӗ саламлаканӗсем Геннадий мӑшӑрӗ, Наташӑпа Олеся хӗрӗсем, юрӑ кӗрӳшӗ, Давидпа Сашенька мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗ. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ мӑшӑра аннене кукамая Алина Васильевна Андреевӑна 50 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Элӗк районӗнчи Геранар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Элӗк районне кӗрекен Качалав ялне качча тухнӑ. Алина Васильевна Андреева ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче хӑйӗн пысӑк уявне паллӑ турӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкрен хӑйне ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, тарават ҫын ятне илме тивӗҫнӗ. Алина Васильевна хӑйӗн мӑшӑрӗпе Александр Анатольевич Андреевпа пӗрлешсе икӗ хӗрпе пӗр ывӑла ҫуратса ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Хӗрӗсем ҫемьеленсе хулара пурӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ пиллӗкмӗш класа каять. Вӗсем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 30 ҫулхи пӗрлешнӗ юбилейне паллӑ турӗҫ. Халӗ вӗсен виҫӗ мӑнук ҫитӗнет. Алина Васильевна хӑйӗн пурнӑҫне ытларах библиотека ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Шкул пӗтернӗ пӗтерменех Йӑранар ялӗнчи библиотекӑра ҫӳреме пуҫланӑ. Каярахпа Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялӗн сельсовет администрацийӗнче ӗҫленӗ. Администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Паянхи кун вӑл Ехремкасси ялӗнче вырнаҫнӑ библиотекӑн заведующийӗ пулса ӗҫлет. Ачасемпе аслӑ ҫынсене ҫӗнӗ кӗнекесемпе, ҫӗнӗ писательсемпе паллаштарасси, тӗнчери пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явасси, ачасене тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратасси, халӑх хушшинче ал ӑсти ҫыннисене шыраса тупса паллӑ тӑвасси уншӑн пурнӑҫ телейӗ пулса тӑрать. Тӗрлӗ шайри иртекен конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене пӗрре кӑна мар йышӑннӑ. Алина Васильевна Ехремкасси клуб ҫумӗнчи музей пайне йӗркелесе ярассипе те самаях тӑрӑшнӑ. Ҫав музей уйрӑмне ӑна тытса пыма шаннӑ. Алина Васильевна харсӑр та пултаруллӑ, ӑшӑ та ҫепӗҫ, хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе пур ҫӗрте те хисеплӗ те паллӑ ҫын. Унӑн тӑрӑшулӑхне кура ӑна тӗрлӗрен обществӑлла ӗҫсене шанса параҫҫӗ. Ҫавна кура Алина Васильевна тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе медальсене те тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай, эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу, таса чӗрӳ, ӑшӑ йӑл-куллу савӑнтартӑр. Санӑн вара ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Салмаканӗсем амӑшӗ Раиса, юратнӑ мӑшӑрӗ Алик, ачисем Вероника, Надя, Дима, мӑнукӗсем Женя, Злата, Андрей, кӗрӳшӗсем хунямӑшӗ, тӑхлачисем тата ытти тӑванӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттӑн пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫу санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Ҫак самантра эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, сумлӑ та хисеплӗ аннене, Тӑвай тӑрӑхӗнче Нӳшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫакӑнтах пурӑнакан Ирина Геннадьевна Семеновӑна саламлатпӑр. Унӑн ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче калама ҫук паллӑ пулӑм, аллӑмӗш ҫуралнӑ кунӗ, ҫавра ҫул. Пирӗн Ирина Геннадьевна питӗ пултаруллӑ ҫын. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне ача-пӑча сывлӑхне упрассине халалларӗ. Нумай ҫул Канашри ача-пӑча пульницинче медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ҫакӑн пек пархатарлӑ ӗҫре ырӑ кӑмӑллӑ ҫын кӑна тӑрӑшма пултарать. Пирӗн Ирина Геннадьевна чунӗпех те ҫапла. Ҫурхи хӗвел пек ачаш та ҫепӗҫ, ӑшӑ та ҫутӑ чунлӑ. Ачасене юратранах пуль ӗнтӗ аттепе Николай Климович Семеновпа иккӗшӗ виҫӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Икӗ ывӑлӗ ура ҫине тӑнӑ ӗнтӗ. Асли Евгений ҫемьеленсе ӗлкӗрнӗ. Вӑталӑххи Сергей йӑваран тухса кайнӑ ӗнтӗ. Хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелесе пырать. Кӗҫӗнни кӗмӗл-ха, Татьяна халӗ шкулта ӑс пухать. Анне пирӗн чикӗсӗр пултаруллӑ хӗрарӑм. Унӑн аллинче кирек мӗнле ӗҫ те вӗресе тӑрать. Кирек мӗнле ӗҫ те хӑрать унран. Юратнӑ та хаклӑ мӑшӑра, аннене эпир ҫавра ҫулӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ирина Геннадьевна, сывлӑху сан юман пек хурҫӑ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан та Атӑл пек вӑрӑм, хӑв уй-хир пек аслӑ та вӑрман пек пуян пул. Эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа чикӗсӗр мухтанатпӑр. Эс пире йывӑр чух пулӑшатӑн, ҫӑмӑл чух савӑнӑҫа та вӑйлататӑн, кирлӗ чух ӑшӑ сӑмахне калатӑн, хӑш чухне ҫӗр ҫине антарма та пултаратӑн. Ҫакӑ тӗрӗс те ӗнтӗ, мухтав тӑра эс пирӗнпе. Тавтапуҫ сана пирӗн пурнӑҫа илем кӳнӗшӗн, пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулнӑшӑн. Малашне те кӗрекӳ тулли пултӑр, ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Тус-вӑртахсем килсе ҫӳреччӗр. Ял-йышра ырӑ яту пур, малашне те чыс та хисеп курмалла пултӑр. Ҫемьере килӗшӳ, килте вара хӗрт-сурт пултӑр. Эпир ку ӗҫре хамӑртан мӗн килнине тума шантаратпӑр. Тавтапуҫ сана питӗ юрататпӑр. Ӑшӑ салампа Николай мӑшӑрӗ, Евгений, Сергей тата Татьяна ачисем. Мӗскер сунӑм-ши, мӗскер пиллӗм-ши, ҫуралнӑ кун ятпа сана. Чечек ӗмрийӗ, шӑпчӑк юррийӗ, саншӑн пултӑрах самана. Чечек ӗмрийӗ, шӑпчӑк юррийӗ, саншӑн пултӑрах самана. Киле сывлӑх, юрату пурлӑх, упранӑ чӗр ӗмӗр тӑнӑҫра. Эп санӑн шанчӑк, эс манӑн шанчӑк, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра. Эп санӑн шанчӑк, Чунтан калан сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене саламлас йӗр пулсан, сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 телефон номерӗпе шӑнкӑравлар. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.